Ia a·gilsakni itihaso an·ching namen ga·sugipa aro namen jekon English-o agangenchim ong·ode exciting ong·gipa somoio janggi tanggiparang ong·a. Uni gimin an·ching Isolko mitelna, maina indakgipa somoirangko, indakgipa salrangko bang·arangan nikna sikenchim ong·oba nikna gita man·jaha, indiba an·chingde nikna gita man·aha. Uni gimin saksa English writer-ni segimin kattako anga gisik ra·enga. Bia aganengachim, "It was the best of time." Uan nambatgipa somoi ong·achim. "It was the worst of time." Uan namjabatgipa somoi ong·achim. "It was the time of wisdom." Uiani, ma·siani somoi ong·achim. "And it was the time of foolishness." Aro uan gokani somoiba ong·achim. Pilakkon nigope niora ia somoiko indaken nikatna gita man·a. Ia nambatgipa somoiba ong·enga, namjabatsranggipa somoiba ong·enga, gokani somoiba ong·enga, aro ian namen gisik a·ningbitgiparangni, wisdom-ni, uiani, ma·siani somoiba ong·enga. Maina ia somoiara namen exciting, ba namen ga·sugipa somoi ong·a, pilak somoirangna bateba. Skanggipa, ia somoiara namen exciting ong·a, maina Jisu Kristoni re·bapilani sepangbataha. An·ching uni re·bapilani bon·kamgipa kontarang ong·jajok, an·ching uni re·bapilani bon·kamgipa minute-rang ong·jajok, an·ching uni re·bapilani bon·kamgipa second-rango janggi tanggiparang ong·enga. Maina ia pilak ong·na skangan, Jisu Kristoni re·bapilna skangan, ia pilakan ong·na gita nanggen, an·ching uko da·alo mikrontangchi nikenga. Uni gimin Jisuni agangipa pilak kattarang, Mati odhai 24-o bia jerangkon aganangaha, ua pilak katta da·alo chu·sokangenga, aro iarang ong·na gitan nangchongmotgen. The birth pain has started. Atchiani, an·pakani, saknani a·bachengaha. Gnigipa, maini gimin iara namen ga·sugipa, exciting ong·gipa somoi ong·ana. Maina ia indakgipa somoion an·ching dingtangmancha Isolko am·na skienga. A·gilsakni sakantian rajarang, man·e cha·giparang, kangalrang ia somoio Isolko am·enga. Ia somoio an·ching family ong·e apsan Isolko olakkina gita an·ching somoiko ra·enga. Ia somoion bang·arangan Jisu Kristoko social media-rangni through uina gita cholko man·enga. Indiba indakgipa somoirangon manderangna ka·donggijaniba bang·en dongenga. Bang·a dukrang, saknanirang, bang·a family-rango ia somoio dongenga. Bang·arangan hajalni hajalrang da·alo siangenga. Isolara ia coronavirus-ko kimite galna, bon·atna man·jawama? Isolni dakna amgijani maia gnang? Ia man·a aro man·genchim. Indiba an·chingna ua dingtangmancha ge·sa, mingsa message-ko agananiko iani through on·enga. Bia aganenga, ia a·gilsako mamingba important ong·ja. Angna batede, angna agrede mamingba important ong·ja. Nang·ni ambition, nang·ni goals, nang·ni dakna skani, rikna skani, tangka paisa, nok jam rikani, nang·ni man·e cha·na sikani, ia pilakan ia somoio mangba ong·ja, sakantian maiko dakenga, an·tangtang janggiko jokatna gita, siaoni jokna gita dakgrikenga. Aro Isolni message-ara an·chingna namen clear ong·a. Uan ia a·gilsako iarangara mamingba ong·ja, ia pilakan ong·gramani ong·aia. Angasan chong·motgipa, aro angna agrede darangoba ka·dongani dongja. Aro una agreba anga mingsako aganatna gita sika. An·ching ia somoio lockdown-rang ong·e ia patianiko man·enga. Indiba ia lockdown basakona ong·gen an·ching aganna gita man·ja. Obostarang namja batroroenga. Indiba salsaode namgen. Isolni ka·sachi ia pilakan namtaigen. Indiba an·ching an·tangtangko ia somoio post lockdown period-na tariani ong·chongmotenga ripengrang. Post lockdown ba post corona impact-ara bilongen. Songsalni gita, society-ni gita, gisikni gita, spiritually, religion-ni gita, toromni gita, economics-ni gita, aro political-ni gita a·gilsak dingtanggenok. Ia apsan a·gilsak ong·jajok. Uni gimin unaba na·a an·tangko tarisoani somoirang ong·enga. Aro ia indakgipa somoirango na·a haida chanchienga, a·gilsakna ka·dongani dongama? Is there hope for the world? A·gilsakna ka·dongani dongama? Ka·sara ripengrang, chanchie nibo a·gilsakna ka·dongani dongengama? Oe, a·gilsakna ka·dongani donga. Aro ua ka·dongani da·oba tangkuenga. Aro ua ka·dongani bimungan ong·jok Jisu Kristo. Hai na·simangni asongtanggipa biapon na·simang pilakon aganbo Jisu Kristo. Aro changsa aganbo Jisu Kristo. Ua ka·dongani bimungan Jisu Kristo. Ua ka·dongani gimin ia Good Friday-ni salo kan·dike anga na·simang baksa agangrikaniko dakna gita sikenga. Da·o mangmang je Sastroni bakko poraiaha, Johan odhai 19, pod 1-oni pod 5, aro Isaia odhai 53, pod 5-oni pod 9. Ia Sastroni bakrangko an·ching niatgenchim ong·ode, an·ching adita kattarangko an·ching iano ia Good Friday-ni somoio, Jisu Kristoko bichal ka·ani somoio, ua chisolchina re·angna skang ong·gipa adita kattarangko an·ching iano nikna gita man·a. Iano dingtangmancha Jisu Kristoko bichal ka·na gita Pilatni mikkangona rimbaha. Pod 1-on indine aganenga, odhai 19 pod 1-on indine aganenga. Unikoa Pilat uni gimin Jisuko rim·e betsmitchi dokaha. Aro sipairang bu·suko mukut wate sko stikaha. Aro ba·ra gitchamrangko ganataha. Unon Pilat ong·kate uamangna aganaha. Jihudi, Parisi, Sadukirangna aganaha. Nibo, anga uni maming namgijako nikja. Iako na·simangna uiatna uko na·simangona rimongkata. Maming dos dongja ia mandeo. Pod 5-o Pilat aganenga, iano aganenga. Uni gimin Jisu sko bu·suni mukutko stika aro ba·ra gitchakmrangko china gnang ong·kataha aro Pilat uamangna aganaha, "Mandeko nibo." English Bible-o agana, "Behold the man." Mandeko nibo. Behold the man. Angni da·alo na·simang baksa chanchina ra·baenggipa Sastroni kattaba ia theme-ba "Behold the man." Hai pilakan mingni changsa, "Behold the man." Garochi mandeko nibo. Mandeko nibo. Iano dingtangmancha minggittam niani gimin an·ching dokbadale nina. Skanggipa nianiara maina Jisu Kristoni chisolchina nibo. Behold at the cross of Christ. Gnigipa nianiara ong·jok, Behold the man, ua mandeko nibo, jean Kristo ong·a, Kristochipak nibo. Aro gittamgipa nianiara maiana, gittamgipa nianiara mes bi·sachipak nibo. Isolni mes bi·sa jean ia indakgipa salo an·tangni janggitangko on·e a·gilsakni paprangko ra·angaha, ua Isolni mes bi·sako nibo. Behold the man on the cross. Number one. Number two, behold the man, the Christ. Gittamgipa, behold the man, the Lamb of God. Nibo ua mandeko jean Isolni mes bi·sa ong·a. Skanggipaona anga re·bana. Chisolchipak nibo. Jensalo Jisuko Pilatona rimbaha, aro Pilat manderangni jako, bobilrangni jako pakwate on·ani ja·mano ua aganaha, mandeko nibo. Behold the man. Ia mandeko nibo. Angni sing·aniara ong·enga, Pilat je kattakon aganaha, ia mandeko nibo, behold the man, ine jensalo aganaha. Ua uia uien aganahama, uijahain aganahasa ia kattakora? Angni gnigipa sing·ani ong·enga. Pilatara uiachimma, ia kattako Sastro agansoman·aha, nibo ia mandeko ingipa kattako bia knachimma banoba? Gittamgipa angni sing·aniara ong·enga. Pilatara ia kattako aganengon, ia kattako Jeremia katchinikgipa aganman·aha. Ia apsan kattakon Johan katchinikgipa aganman·aha, ine ua uiachimma? Anga bebe ra·a, Pilat indakede uijachim. Indiba bia aganaha, "Behold the man." Nibo ia mandeko, ramramari nibo inesa aganengachim ine anga bebe ra·ska. Unigimin, Pilatni agangimin ia kattara namen ge·sa an·chingni janggi tanganio gisik ra·na nanggipa katta ong·chongmota. Pilatde uijae aganaha, an·chingni janggi tanganioba an·ching bang·bata somoirangon an·tang uijaoba ba uijae an·ching bang·a kattarangko agana. Indiba nang·ni agangimin ge·prak kattanian implication gnang. Maina nang·ni agangimin kattao bil gnang. Unigimin nang·ni agangimin kattachin na·sakobade maidakna gita man·a, mangrakatna gita man·a, na didina gita man·a, sanabade namgnina ong·gen, indiba sanabade mai ong·gen, nang·ni agangimin kattan haida sanabade namgijaniko ra·bagen. Unigimin an·ching simsakna an·ching maiko agana. Pilatni agangipa ia kattako Johan katchinikgipa skangan aganaha. Heua nibo Isolni mes bi·sa a·gilsakni papko ra·anggipa. Jisu Kristoko nikon a·gisio Johan katchinikgipa aganaha. Heua nibo Isolni mes bi·sa a·gilsakni paprangko ra·anggipa. Jeremia katchinikgipaba odhai 23 pod 5-o ua aganaha, nibo angni kakketgipa bebeko Daudna ong·katani salrang re·baa. Ia indakgipa apsan kattarangkon Jeremiaba aganaha. Indiba je kattako iano jakkalaha, "Behold the man," nibo ia ingipa kattade ramramgipa katta ong·ja. An·ching on·tisa uko name, an·ching dig out ka·e uko cho·bile nigenchim ong·ode an·ching nikna gita man·a. Original Greek version-ode ia kattakon ide ba ide ine agana, ide. Uni ortoara ramram niani ong·ja. Ramram niani ong·ja ripengrang. Behold the man, ide. Nibo ia mandeko ingipa kattara maina bebe ra·anichi Jisuchiba niatani. Looking unto Jesus with faith, believing in him, ia indakgipa katta ong·enga. An·chingde nibo ingipa, nibo ingipa katta ramram look ong·aia. Indiba a·gilsakni mingsinggipa, dal·dalgipa language-rangode, jekai Greek-rangode dingtang dingtang expression-rang donga. Horao ine agangenchim ong·ode, gisikchi nianiko ma·sia. Theomai ine agangenchim ong·ode, ramram nianiko, jekai theater niani, ba maiba chrok mesanirangko niani, ia indakgipako theomai ine agana. Indiba Pilat jekon ma·sijae aro uijae aganaha, biade aganaha, bebe ra·ani mikronchi ia mandechiba nibo. Behold the man with faith. Bebe ra·achi nibo inesa aganenga. Jisu Kristo ia somoio chisolona re·na gita se·a. Aro ia indakgipa somoion uni chisolo janggitangko on·na skangan Pilat iano aganenga, bebe ra·anichi ia mandechiba na·a niatbo. Maina Kristosa jokataniko on·na gita man·a. Kristosa jokataniko on·na gita man·a. Nibo, an·ching chisolo jensalo Jisuko datkapaha, uni samtangtango datkapgipaoni saksa Jisuko aganaha, "O Jisu, na·a songnokona re·baon angko gisik ra·bo." Unon ua una inaha, "Anga beben nang·na agana, da·alon na·a ang baksa namgipa biapo dongpagen." Ua indakgipa nianiko, "Behold the man," ine agana. Nibo, bebe ra·achi nibo. An·ching uia ua mande un salon Jisu baksa salgini songnoko ong·aha. Aro jensalo Paul aro Silas jail-o patok noko ong·engachim. Paul aro Silas Roman jailer-na aganengachim, "Gitel Jisuko bebe ra·bo, uno na·a aro nang·ni nokdangba jokgen. Gitel Jisuko bebe ra·bo, na·a aro nang·ni nokdangba jokgen." Ia indake nianisa, behold the man at the cross. Kristoni chisolona niataniara indakesa ong·a. Maina ia chisolan an·chingna maiko mesoka, skanggipa ia chisol an·chingna mesoka, who God is, Isol sawa uko mesoka. Gnigipao, ia chisolan an·chingara sawa, angara sawa, na·ara sawa, uko mesoka. Aro gittamgipao, ia chisolara mesoka, da·o anga maiko dakna gita nanga. Da·o na·a maiko dakna gita nanga. Ka·sara ripengrang, na·a Kristoko da·oba ma·sikujagenchim ong·ode, na·a ia salo, na·a gisikni mikron gita, na·a bebe ra·achi, na·a chisolchibak nigitoe agangenma, "O Gitel, na·aba angko jokatpabo." Behold the man on the cross. Ia chisolo donggipa ia mandeko nibo. Gnigipa nianiara maia, Kristoko nibo. Gnigipa nianiara Kristoko nibo. Behold the man, the Christ. Kristo inggipa kattani ortoara maia? Kristo inggipa kattani ortoara to nonggimin, anointed. Jekon Greek kattao Christos ine agana. Aro ia to nonggimin inggipa kattara maidake ong·katbaana, jensalo rajarangko songa. Aro jerangko jen somoio Isolna dangdike on·gipa kamalrangko songa, ua somoion maidaka, ua mandeni skoo torangko roe anoint ka·a. Iakon to nonga ine agana, 1 Samuel odhai 10-o na·simang uko nikna gita man·gen. Uko nikna gita man·gen. Aro uan maina anointed man, anointed man. To nonggimin mande. Aro Jisu Kristo a·gilsakona jensalo re·baaha aro ua dangdike on·na gita ong·katangaha. Uni skanggipa agangipa kattaba uan, Gitelni Gisik ango gnang, "The Spirit of the Lord is upon me. Maina kangalrangna nama kattako aganprakna angko to nongaha. He has anointed me to preach the gospel to the poor." Jemangan gisiko kangal ong·a, jemangan gimbae dongenga, uamangna nama kattako aganna gita, aganprakna gita angko to nongaha. Christ, Kristo, ian to nonggimin. Ua Kristochiba niatbo ine iano aganenga. Behold the man, the Christ. Behold the man, the Christ. Aro maini gimin uara to nonggimin ong·a? 1-gipa Timoti odhai 2 pod 5-o indine agana, maina Isol saksan gnang, aro Isol manderangni gisepo baltigipa saksasan ong·a. Darangba dongja, Isolni mikkango angni aro nang·ni palo chadengeming an·chingna baltina man·gipa darangba dongja. Ua anointed, to nonggimin saksasan donga, aro uni bimungara ong·jok Jisu Kristo. The hope is alive. Ka·dongani tangkuenga, aro uni bimungara ong·jok Jisu Kristo. An·ching skanggipa pointko niaha, behold the man at the cross. Chisolo gnanggipa, chisolo donggipa ua mandeko nibo, gnigipa ua mandeko nibo, jean Kristo ong·a. Bon·kamgipa, gittamgipa kattarang ong·jok, Isolni Mes bi·sako nibo. Behold the man, the Lamb of God. Isolni Mes bi·sa. Jean a·gilsakni paprangko ra·na gita sea, aro jean ra·angaha uchiba niatbo ine agana. An·ching Baibelo nikna gita man·a, Jisu Kristoko katchinikgipa ineba agana. Da·otai Jisu Kristoko kamal ineba agana. Aro Jisu Kristoko Raja ineba agana. Katchinikgipa, kamal aro rajade ong·aiachim. Indiba Jisu Kristoko maine aganenga? Isolni Mes bi·sa ineba agantaienga. Maidake saksa mandean kamalba ong·na gita man·a. Saksa mandean katchinikgipaba ong·na gita man·a. Rajaba ong·na gita man·a. Aro Mes bi·saba ong·na gita man·asai. Chanchie niahama basakoba. Sastro indine aganani gnang, Jisu Kristoan dal·batgipa kamal, the chief, the high priest ine aganenga Hebrew odhai 2, odhai 3 aro odhai 4-o. Maikai uara dal·gipa kamal ong·aha? Kamal ong·na gita ua Lebirangni ma·songo atchigipaba ong·ja, Judani ma·songo atchigipasa ong·achim. Io maikai bera kamal ong·skaha? Maikai bera Mes bi·saba ong·skaha? Maikai bera kamalba ong·skaha? Kamalsa Mes bi·sakode boli on·achim. Maikai ong·na gita man·a uara? Ian aiao inmanani. Unigimin an·ching on·tisa background-ko ma·siatode, Good Friday-ni meaning-ko ning·tobate an·ching ma·sina gita man·gen. An·ching Re·ongkata odhai 25 poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Jensalo Israel jatko Isol Ijip a·songoni rimongkatbaaha, unon uamangna adita niamrangko on·aha. Aro uamang jensalo uamangna ku·rachakgipani a·songo napeaha, uamangna adita niamrangko on·aha. Aro niamrang on·gipani gisepo uamangna dingtangmancha manianikoba on·aha. Aro uamangna ge·sa Isol boksis ine agana gita man·gen, boksiskoba on·aha, jeni bimungan ong·jok sakkini sunduk ba niam sunduk ineba an·ching agana gita man·gen. English-o jekon the Ark of the Covenant ine agana. Aro maidaka ia niam sundukko uamangni olakkiram noko, nokni ningtobatgipa kutturio jekon ba·rarangchi rip rip maidaka, indake katipe, uko dingtangmancha indake kae ba·rarangchi dule donggipa indakgipa kutturi ge·sa donga, aro kutturio dona. Uano darangba re·angna gita man·ja, maina uno Isolni rongtalani gnang, Isolni teng·suani gnang, aro saoba unona napanggenchim ong·ode, ua mande sichongmota. Ia indakgipa biapo maiko donachim, niam sondukko donachim. Da·ode ia niam sondukko uno donengon, ia niam sondukni ning·o maia dongachim anga uko aganatna gita nikenga. Ia box-ara, ia niam sondukara chonbegipa box ong·aia. Iakon uamang chileming Israel a·songona re·baha, unona napeaha, Palestine ba Promised Land-ona uamang napeaha. Aro uni ja·mano uno mai maiko doneming Isol dingtangmancha uamangna pap kema on·aniko dakaniko mesokaha, uko anga aganatna gita sikenga. Ia niam sondukni ning·o minggittam bostu gnangchim, ge·sara ong·jok manna gnanggipa sonani basing. Israel a·songna Isol a·gisi gita re·mitingo mannako cha·na gita on·aha, Isolni provision-ko gisik ra·na gita ia manna sonani basing, manna gnanggipa sonani basingko uno donna gita on·aha. Gnigipara maiachimna, gnigipara ong·jok Aaron ba Aaron, Aaronni man·chokgipa gol·dik, jechin Aaronara gol·dikni miksonganiara leadership ba manderangko sason ka·ani, manderangko dilani uko miksonga. Aro gittamgipa niamko uno donaha, je rong·plengko Isol Mosena on·achim ua rong·plengkoba uno donaha. Maini gimin ia minggittam bostuko niam sondukni ning·o donaha? Skanggipao mannako gisik ra·na gita. Isolara uamangni namen rakgipa obosta gita uamang obostao janggi tanggenchim ong·oba uamangna cha·na ringna on·a simsaka, uko gisik ra·na gita ia mannani basingko, sonani basingko Isol uano donchina gita on·aha. Gnigipao, maini gimin uano Aaronni gol·dikko donna gita on·aha? Mandeni Isolni kosako chakataniko mesokna gita. Uamang Aaronni kosako chakataha, Moseni kosako chakataha, apsan daken Isolni kosakoba chakataha. An·chingni rebellion, Isolni kosako chakataniko mesokna gita, uko ma·siatna gita, an·ching papi ong·aniko ma·siatna gita ia gol·dikko donaha. Aro gittamgipao maiana niamko donaha. An·chingni niam pe·anirangko gisik ra·na gita. Aro ia niam sondukni kosako sakgni seruprang, sa·grerang gnang, aro uamang Isolko indike olakkie dongenga. Aro jensalo bilsio changsa, jensalo mes bi·sani an·chiko ra·e kamal uno napanggen, aro cha·chatsoe uno napanggen, maina Isolni teng·suani uno donga, aro uan namen kenbeani ong·a, ong·jaode kamal siaigen, maina Isol rongtalgipa ong·a, Isolko darangba nikna gita man·ja. Uni gimin cha·chatrangko so·a, Isolko olakkina gita chinrangko mesoka gita, Isolko olakkiani chinrangko mesoka gita, Isolni rongtalaniko acknowledge ka·na gita, aro unona re·angeming mai daka, ua ganchini kosako sakgni cheruprangni jatchio je biapkon pap watchakram biap ine agana, the mercy seat ine agana, ua biapo changsni ia mes bi·sani an·chiko uno mai daka satkikia. Naengama, ka·sara ripengrang. Aro jensalo changsni mes bi·sani an·chiko indike satkikigen, Isol unon katchagen. Aro unon mai ong·a, Isol manderangni papko kema ka·a. Aro iako chasongni chasong Israelrangara dakbahachim, dakbahachim. Indiba ia Good Friday-ni salo Johan katchinikgipani agangimin gitan, "Heu nibo Isolni mes bi·sa a·gilsakni papko ra·anggipa." Aro ia a·gilsakni papko ra·anggipa mes bi·sako unsalo changsanon pilak mande jatna boliko on·aha. Uni an·chiko satkikiaha, uko an·chingni paprangni gimin dokaha, sataha, an·chingni paprangni gimin ua mata aro buako man·aha. Anga aro na·asa noroko sina gita nanggenchim. Indiba an·chingni paprangni gimin uko indake neng·kataha. Uni an·chichi an·chingko rongtalataha. Iakon mai ine aganenga, Romrangna odhai 3 pod 24 aro 25 propitiation ba pap pindapani ine aganenga. Pap pindapani. Aro uni giminsa jensalo indake pap pindapani ong·aha, Jisu Kristoni an·chichi a·gilsakni pilak bebe ra·giparangni paprangko jensalo su·srangaha, paprangko su·srangaha, jringjrotni janggiona jensalo manderangna re·angna gita ia nambegipa cholko altuerere man·aha, unon mai ong·ahana, ia torom noko donggipa nitobatgipa kutturio donggipa, je niam sundukko donggipa ua biap uni ba·rara pakgni dake mai dakana, grinaha ine agana. Sawa grinataha? Isol aganaha. Nangjajok. Darangba ia rongtalgipa biapona re·angemang boliko on·na gita nangjajok. Mes bi·sani an·chi nangjawaha. Chong·motgipa mes bi·sa, Isolni mes bi·san an·chiko on·aha. Uni giminsa ua mai ong·aha, ua ba·rara prakaha. Aro bangriaha ine agana, Isol. Ia somoio a·gilsakni paprangko ra·angani chin gita an·ching uno knana gita man·a. Bangriaha, ro·ongrang bretaha, Isolni aiao inmangipa kam chu·sokaha, salgisak aro a·gilsak jingjangaha. Jekon sa·grerangba uijasim. Aiao inmangipa donuani ia Good Friday ong·gimin obostara. Papi manderangna ia indakgipa kamko Isolara ia Good Friday-ni salo dakaha. Ka·sara ripengrang, naminggittam dake ia somoio niatna gita man·a. Kristoni ua mandechibakna niatbo, Jisu Kristoni chisolona nina gita man·a. Gnigipao, Kristoni, Jisu Kristo chibak, anointed, to nonggimin, ia Gitelona niatna gita man·a. Aro gittamgipao na Isolni ia mes bi·saona na niatna gita man·a. Unon nang·ni pilak paprangko ua ra·anggen. Ia somoini bako an·ching ia kattarangko knaan ong·ja. Indiba ia salon Jisu Kristo re·bapilna nanggenchim ong·ode na·a ka·donge aganna gita na man·gipa ong·genma? Oe, angaba uni re·bao salgichina rimdoako man·gen. Oe, angaba ia corona virus-o sina gita nanggenchim ong·ode, angaba salgio dongpana gita man·gen, ine na·a ka·donge aganna gita man·gen. Aro indaken ong·jagenchim ong·ode, nang·ni janggi tanganio haida ia nambatgipa chol nang·na ong·enga. Na ia cholko na haida man·janaba gnang. Ia somoio na Jisu Kristoko nang·ni jokatgipa, nang·ni piokgipa, nang·ni rajani ra·chakna gita na sikgenchim ong·ode, ia gitko an·ching ia somoio knana, aro an·chingni ka·tongrango uko ra·chakna gita ia cholko an·ching ra·na. Hai an·ching ua apsan gitkon ia somoio knana. Aro an·chingni ka·tongrangko changsatai, Jisuko ma·sigiparangba, ma·sigiminrangba na·simang, jemangan Jisu Kristoko ma·sija uamangna Isolo bi·bo. Aro nama kattako ia somoio gipinrangna aganna, ia Good Friday Easter-ni somoio aganna joton ka·bo, joton ka·an ong·ja aganbo. Aro dingtangmancha ia somoio na·a nang·ni ia da·o kutturio asonge dongenggiparangoni saoba Kristoko ra·chakgijagijagipa donggenchim ong·ode, na didibo, chakatbo, na·ba ra·chakbo ine ia somoio aganbo. Anga ia cholko on·na gita sikenga. An·ching ia gitko ia somoio knana. Jisu Kristo a·gilsako dongmitingon Nikodemus ingipa mande saksa re·bae una sing·achim, jringjrotni janggiko ua maikai man·na gita am·gen. Unon an·ching Sastro segimin kattako an·ching knana gita man·a. Maina Isol a·gilsakna inditan ka·saaha. Ua an·tangni saksa kamkam Depanteko dongjok. Maikai ua bebe ra·gipa sakantian gimagija jringjrotni janggiko man·gen. Na·aba man·gen. Iako knae dongenggipa, na·a Kristoko ma·sigijagipa ong·genchim ong·ode, ra·chakkugijagipa ong·genchim ong·ode, na·aba ia somoion ua jringjrotni janggiko man·gen. Nang·ni aro angni giminan, aro gimagipako sandina gitan Jisu Kristo a·gilsakona re·baaha. Jisu agana, pilak gamgipa aro bal jrimgiparang angona re·babo, anga na·simangna neng·takaniko on·gen. Na·a ia neng·takaniko man·engama? Ma ia somoio nang·ni janggi tanganio chipakorirang, bal mandurirang nang·ko namen nong·boketange? Ma ia somoio na·a gisikni gita namen neng·nikaniko, bal jrimaniko na·a man·enga? Haida ian nang·na nambatgipa somoi ong·a, Jisuko nang·ni ka·tongo napaman. Maina Isol a·gilsakna aditan ka·saaha. Ua an·tangni saksa kamkam Depantekon on·jok. Aro uo bebe ra·gipa sakantian gimagija jringjrotni janggiko man·gen. Na·aba man·gen, da·on man·gen. Aro jemangan uo bebe ra·e uko uni ka·tongo napamaha, ua sakantinan Jisu Kristo ia jringjrotni janggiko on·gen. Uni giminsa Jisu Kristo ua Parape·a odhai 3 pod 20-o ua aganenga, nibo, anga do·gacholo donge doktika. Saoba angni ku·rangko knae do·gaode, anga uano napanggen, aro unbaksa cha·gen, aro uaba ang baksa. Ia somoini bako nang·ni ka·tongni do·gako na·a oprake on·gen. Oprake on·anide, on·janide nang·ni jakosa. Indiba Jisude nang·ni ka·tong do·ga a·palo ia somoio ong·e napna sikenga. Na·a ia step-rangko ja·rikbo. Skanggipa, na·a chadengbo, na·a jeon donga, na·a chadengbo. Aro na·a chadengna gita na·a jakkijaenga ong·ode, na·a asongeba iako dakna gita man·gen. Aro saoba Jisuko ra·chakna gita sikgenchim ong·ode, na·a ja·sku dipane jeon donga, na·a ia somoi ja·sku dipanbo. Ong·jaode na·a chadengbo. Ong·jaode na·a ja·sku dipanbo. Aro ong·jaode na·a ia somoio asongeba iako dakna gita man·gen. Na·a Isolo bi·bo, maiko bi·gen? Skanggipao, na·a Jisu Kristoan a·gilsakni jokatgipa, nang·ni janggini jokatgipa, piokgipa aro raja ine na·a ma·sia ine Isolna na·a aganbo. Gnigipao, na·a papi ong·a ineming na·a ku·rachakbo. Maina Isolni kattan agana pilakan pap ka·a aro Isolni rasongko man·sokja. Pilakan pap ka·a, na·aba ka·aha, angaba ka·aha. Aro papni donga sia. Aro pap ka·gimin, papi ong·ani gimin an·ching sina gita nanggenchim. Indiba na·a ia somoi aganbo, Gitel, angade papi ong·achim, indiba na·a angna sichakaha, na·a angko jokatna gita man·a ine anga uia ine na·a aganbo. Aro gittamgipa, na·a uko okambo. Iakai Gitel, angni ka·tongni do·gako ia somoi anga oprakenga, aro angni ka·tongona na·a re·babo. Re·babo Gitel, ine na·a okambo. Aro undake okamani ja·mano, dikdiksa ja·mano na·a bi·bo, aro mitelbo, mitela Gitel, na·a angni ka·tongona ia somoi re·baaha. Anga jringjrotni janggiko man·aha. Na·a angna jringjrotni janggiko on·aha. Angni paprangko na·a kema ka·aha, uni gimin nang·ko mitela ine ia somoi na·a aganbo. Aro uan nang·ni jokatani a·bachengani ong·gen. Anga Isolo bi·na. Chuba da·o donggipa salgi aro a·sakni Nokgipa, chingni Raja, chingni Gitel, chingni Apa Isol, ia somoio nang·ko chinga mitela. Ia indakgipa salon, na·a nang·ni saksa kamkam Depanteko chingni papna sichakna gita a·gilsakona watataha. Na·a chingna inditan maina ka·saaha Gitel, chinga ma·sina gita man·ja. Indiba chinga mingsako ma·sia Gitel, na·a chingna ka·saa. Ia somoio Apa Isol, so·so jengjeng ong·enggipa ia a·gilsako chingna ka·dongani dongkuenga Gitel. Aro ua ka·donganira na·an, O Gitel Jisu Kristo. Chinga nang·o nakatnapa. Bal mandurini somoio, mikka balwa rakgipa somoio, jekai gisik gnanggipa manderang dingtangmancha killao nape an·tangko jokata. Chingaba nang·ni killaona napa Gitel. Chingni paprangko na·a kema ka·china. Aro na·a chingko jokatchina. Aro ia corona virus-ni through Apa Isol na·a chingna dingtangmancha ia skianiko on·ani nang·ko chinga mitela. Na·a chingna ka·saa aro uni gimin na·a chingko nang·ni ka·tongona salbakna gita ska. Sepangona salbakna gita ska. Uni gimin nang·ko chinga mitela. Ia somoirango Apa Isol chinga a·gilsakni manderang gita jajajiji ong·ja. Maina na·a ching baksa ong·a. Nang·ko chinga mitela. Aro Apa Isol ia somoini bako jemangan nang·ko jokatgipa Gitel ine ra·chakaha, uamang sakantikoba na·a ra·bo. Aro uamangna O Gisik Rongtalgipa na·san nang·ni kattarangko skie gisikni gita dal·rorna na·a bilko on·china. Jokatani uamangona sokbaanina nang·ko chinga mitela. Be·en aro bimangni gitaba uamangna an·senganiko na·a on·china. Ia pilakna nang·ko mitele, ia somoini bako nang·ko olakkie, Gitel Jisu Kristoni bimungo ia pilakkon bi·aha. Amen.